inakapasamakan na ngamin deto isi ka maring tere. At dami dagiti pangpanggap nga peke nga media. Iso nga nagsasarno idi nga na-dismiss dagiti kaskaso da. Taday di may sa daka mo dati nga media nga abogado nasirip na. Ket itatan dayjay nag-witness ay sa magayam nga legit ta vlogger laeng ngem dati ngamin. Dati. Itatan may nagpagpakaasi kanyak nga certified nga empleyado during the bypass operation. Ngem ha nga empleyado idin. Saanan Nikat ko. Nikat ko. Naikat idin. Dakati kalbo. Damok no. Anapay lang idi agdama nga empleyado tas idi aghiringen ket iso ti kaslang idi nagbaybasen, naikaten. Nagikat uno inikat at dadaami din ang basawan idin. Dito when tanja kay ti kalbo. Chismis na dyan. Chismis di dyan, chismis. So na-dismiss, nagsasaruno, talot winit na yasan na. Kat nagsasaruno nga na-dismiss at nagbalin nga pattern da di defense lawyer rin. Dito yung pa yun haan nga legit nga talaga, dismiss manin. Na-dismiss. Iso nga kuna ni abogado idi, dadya abogado,